ចាសួស្តីបងប្អូនទាំងអស់គ្នាអូខេចាថ្ងៃនេះ NG មានរបស់មួយ unboxing ជូនបងប្អូនទាំងអស់គ្នាចាប៉ុន្មានរបស់ខ្ញុំទេណាបងប្អូននេះមិនរបស់ខ្ញុំទេណាបង Brian នេះបងប្អូនគាត់ទៅតែញនេះគេហៅថាDJI Pocket 2អានេះអាកាមេរ៉ាបងប្អូនអាកាមេរ៉ាទូចវាទៅចេញថ្មីអាមុនគេមានអា Pocket 3អាធំជាងនេះបន្តិចបងប្អូនអានេះអាទៅចេញថ្មីចាទូចcan you tell how much is it 400 $400 ចាអានេះប្រហែលជា400ឡាបងប្អូនឥឡូវគាត់បើកឯងបងប្អូនចាតោះឥឡូវចាំមើលទាំងអស់គ្នាចាចាំមើលគាត់បើក unboxing មានអីខ្លះជាមួយបងប្អូនគាត់ set up ខ្ញុំអត់សូវចេះទេបងប្អូនគាត់អ្នកធ្វើអញ្ចឹងទៅគាត់បើកគាត់តែចាំថតតាមមើលតាមគាត់ធ្វើម៉េចអីចឹងណាបងប្អូនចាព្រោះខ្ញុំអត់សូវចេះខ្ញុំចេះតែប្រើ telephone នឹងឯងបងប្អូនទូរស័ព្ទខ្ញុំនឹងឯងចាអត់សូវចេះអីច្រើនញ៉ៃអូរ៉ៃបងប្អូនតោះឥឡូវមើលទាំងអស់គ្នាមើល unboxing Pocket 2ចាទាំងអស់គ្នាមានអីខ្លះ special អីខ្លះអញ្ជាតិទៅសប្បាយចិត្តជាងទៅពិបាកអត់សូវចង់និយាយ Okay there you go តើអូខេតោះមើលបងប្អូនមានអីខ្លះ Yeah go ahead baby keep going What's that? Is it a camera? I don't know. You don't know and who gonna know? No, this is the camera. Oh, this is the camera. អូនេះបងប្អូននេះអានេះកាមេរ៉ាមើលបងប្អូនមើលអត់បានមកចាអាមទេបងប្អូនស៊ីចាមកចាអាមខ្ញុំនៅអត់ផុតអីគេប៉ុណ្ណេះចាទំហំមកវាអានេះ Microphone. អូនេះបងប្អូននេះដែលខ្ញុំចង់បានណា microphone ចាសំខាន់អានេះអីគេmicro បងប្អូនដូចថាយើងដាក់ជាប់ខ្លួនយើងទៅនិយាយអញ្ចឹងណាហើយគេមានអា dead cat where's the dead cat I don't know. គេមានអាប៉ុងហុយសម្រាប់ដាក់ពីលើដើម្បីកុំឲ្យវាខ្យល់អីHey what's this That's the stand. អានេះសម្រាប់ជើងមកវាបងប្អូនសម្រាប់ពេលយើងដាក់អូនេះ dead cat I think តែ here dead cat Yeah. គេមាននេះបងប្អូនCan you open this? I cannot open this. Lots of little parts in here. Cool. Can you open? Wow, how. អានេះកាមេរ៉ាអានេះប្រហែលជា$700បងប្អូនពួកខ្ញុំមានGoPro បងប្អូនពួកខ្ញុំទិញ GoPro ដែរតែខ្ញុំអត់សូវចូលចិត្តប្រើបងប្អូនខ្ជិលញ៉ៃច្រើនបើទូរស័ព្ទទៅជាប់តាមកប៉ៅរហូតដល់ត្រូវការស្មានណាដកចេញមកថតខ្វាច់ស្រួលដល់ពេលDead cat. Yeah okay here អានេះ dead cat នេះបងប្អូនពេលយើងដាក់ចេះហើយ can you put on your pocket pretend you are talking Yeah See Yeah Good ឥឡូវដល់ពេលវាក់បើកកូនទូចនេះអានេះគេមានប្រអប់គេសម្រាប់ដាក់បងប្អូននេះពេលយើងត្រូវការ Yeah right ពេលយើងមានគេមានប្រអប់គេស៊ីបងប្អូននេះតើពេលឲ្យយើងចាំដកពីប្រអប់ហើយក៏គេ Sorry baby interrupt your working Gotta figure out how to take it out of here. Yeah. Without hurting it. Okay, there we go. That's a cool little case. Yeah. Got a case. That's good. To hold it in. Yeah. Oh, it's so small. Wow. So little. ដកចេញពីប្រអប់ទូចមែនតើបងប្អូននេះមើលដកចេញពីប្រអប់មកកូនទូចមើលប៉ុណ្ណា Yeah. អត់ហើយវាមានgimbal នេះស្រេចហើយគេថាអានេះម៉ាកនេះបងប្អូនវាកាមេរ៉ាវាល្អដូចកាមេរ៉ាទូរស័ព្ទចឹងបងប្អូនចាំមើលខ្ញុំថតឲ្យសាកឲ្យបងប្អូនមើល Right maybe you get it ready so I can go trick or treating with Audrey using this small camera I'll be gone. No I'm going with her now soon after this No, you can't take my camera. You have to charge first right Yeah. Your camera Yeah. I cannot use You can use it. And you said you can't take my camera. This is a boy camera. Okay then.
out the little spacer. Camera but boy girl cannot use it. You can use it. Cool. So it's got a little camera and a gimbal. ទូចមែនតើបងប្អូនទូចមែនតើអានេះរបៀបដូចកាមេរ៉ានៅលើ drone បងប្អូនដូចគ្នាកាមេរ៉ានៅលើ drone ចាប៉ុន្តែពេលបរហោះទៅអាកាមេរ៉ាហ្នឹងវាថតចឹងណាប៉ុន្តែពេលអានេះយ៉ាយើងកាន់ចឹងទូចមែនតើ What is that? It's got inserts, different pieces you can have here. Like there's a thumbstick to move it. Okay. But there's different ones. There's also one to connect your phone. So it's for all the accessories. យ៉ាបងប្អូនចាលក្ខណៈពិសេសរបស់អានេះបងអានេះយើងអាចដោតជាប់ជាមួយនឹងទូរស័ព្ទយើងចឹងទៅយើងអាចដូចថាយើងពេលយើងថតរូបចឹងយើងមើលរូបនៅលើអេក្រង់ទូរស័ព្ទយើងបានចឹងណាបងប្អូនចាចាំមកខ្ញុំសាកមើលតាមក្រោយបងប្អូនអូខេយ៉ាឥឡូវគាត់ពងបើកអាស្អីអស់នេះ Looks nice. Very tiny. Oh my gosh. Follow the steps in the DJI Mimo app. Okay. I gotta get the Mimo app on my phone. And then It's gonna work with Android, right? It works with an iPhone too. Okay, cool. Yeah, so little. I like it. I can't wait to see. Hurry up. Can't see what? What do you want to see? When you record, start recording. Oh, I don't. That might take. I've got to set it up in the app. So I cannot see that. Probably cannot see that. We'll have to wait then. Yeah, got a width. Wow, very tiny. And it's got a wide angle lens. Oh. This is cool. Look at this. This goes on the. It's magnetic. Yeah. Wait, magnetic like that. There you go. Okay. អានេះបងប្អូនអានេះអា lens វានេះវាដូចថាវាធំណាស់ចង់ដូចថាយើងចង់ឲ្យឃើញរូបភាពធំណាមិនរូបភាពធំទេបងប្អូននិយាយរំទៅដូចថាឃើញមើលទៅឃើញកន្លែងធំអីចឹងណាមិន zoom ទេបងប្អូនអានេះ copy zoom ចង់និយាយថាបើយើងអត់ដាក់អាហ្នឹងយើងអាចឃើញប៉ុណ្ណេះឃើញតែប៉ុណ្ណេះហេប៉ុន្តែបើយើងដាក់អាហ្នឹងទៅវាអាចឃើញធំចេះហ៎បងប្អូនណាទេសភាពធំចេះទៅ This one's for the phone. Oh, yeah. That's how you connect your phone right here. Put it here. Okay. យ៉ានេះបងប្អូនអានេះយើងដោតទៅជាប់ទៅកាមេរ៉ាទៅរួចហើយយើងដោតទូរស័ព្ទយើងជាប់ជាមួយនឹងអានេះយើងដោតយើងទូរស័ព្ទយើងចេះមកចាហើយវាថតទៅហើយរូបហ្នឹងវាបញ្ជូនមកលើអេក្រង់ទូរស័ព្ទ Okay. But wait, is it your phone the same like this? Is it go with both iPhone too or no? Yeah. Because it look like different from iPhone. My phone is not like that. Oh, there's probably a different. I think there's a different one for iPhone. Yeah, this one. Okay. The lightning plug. អូបងប្អូនចាអានេះអានេះសម្រាប់ដោតទូរស័ព្ទណាអានេះសម្រាប់ពួក Android ចាអាដូចវានេះសម្រាប់ Android ប៉ុន្តែគេមានដូចមួយទៀតសម្រាប់ USB-C Then lightning. ហើយអានេះស៊ីបងប្អូនអានេះសម្រាប់ iPhone ចាពេលយើងដោតអានេះចឹងមកអានេះ iPhone យើងដាក់មកហើយអាមួយនេះសម្រាប់ Android What's that? This one's the thumbstick. So it gives you some control here. Oh. You can put this over and then you can control the camera. With the joystick. Yeah. យ៉ាបងប្អូននេះអានេះយើងដាក់អានេះចេះសម្រាប់ពេលដែលយើងពវល់កាមេរ៉ាទៅលើឆ្វេងស្ដាំលើក្រោម zoom តូចធំអញ្ចឹងណាបងប្អូនណាចាអានេះ Okay. What's that? This is an extender that for gives microphone? you for microphone as well as USB-C and then a stand as well. Okay. You put the stand on the bottom. I see អានេះបងប្អូនអានេះសម្រាប់យើង connect ជាប់មកអានេះមកហើយសម្រាប់យើង connect ជាមួយនឹងអា microphone ព្រោះអីអាពេលយើងត្រូវការប្រើ microphone នេះបងប្អូនចាយើងដាក់ microphone ជាប់ខ្លួនយើងជា microphone នេះវាជាប់ខ្លួនយើងតែយើងត្រូវការដាក់អានេះចាដាក់កាអានេះព្រោះអីដើម្បីឲ្យវា connect ទៅនឹង microphone ក៏ដូចជាយើង connect សម្រាប់ជើងវិញបងប្អូនសម្រាប់ឲ្យដាក់បញ្ឈរអីចឹងបងប្អូនស៊ីYou got a plug or take it out, huh? Gotta take this piece off. Oh, yeah. Oops. How do I get it off?
anh này tôi dân tờ đỏ có cút bên này chanh bong bóng đầm bay connect anh ấy. Can you just plug? I think maybe you can just plug on it. No. Look, it has a hole here. Oh, there we go. Wait. That cap has to come off. Oop. Oh. And then this one goes. Okay, he's right. Tao ta đo cái đo anh này chanh xanh bong bóng đo anh này đo cầm hộp mấy chanh. Rồi thấy ban connect này mà ố ba cái chấp đam ba cái nè. Oh. I was sure. Yeah, you want to set up in English or in Chinese? In English. English. Let's do English. Okay. I think it's a touch screen. Maybe not. Tilt lock. Chill lock. Oi. Device not activated. Oh. Connect to DJI Minimo. So I need the app on my phone. Okay. Cho nên bọn này ha, dân thử này xin, tôi tại dân download app đặt nó trong tủ sạp xin, từ dân từ việc connect out. Wow. Okay. Yeah, ở lớp brand có download app xin, bọn bọn nó chăm mới có download app xin, okay. Hãy chăm testing chun bọn bọn hay trong prap ta con phép lọ. Oh, it's already there. You download it? Yeah. Okay. Connect. Yeah. Oh. Did you already download? I downloaded it before. Oh, Yeah. okay. He already downloaded. Just like accepted, right? Check verification code on DJI device. Okay. Where is it? Where's the code? Any? Connection requested. It's some code on. There's some code here. Connect. Okay. Yeah. 5 times remaining. What does that mean? Connect. Connection requested verification code. Accept it. I guess. Tôi dân chơi là bật tông này xem hẹp đó xem hẹp đâu ấy bông bông. Maybe we need to just plug it in. To connect. Huh. I already see the camera, look. Yeah, nè bông bông vì mơ khơi nhưng vì chập đam mơ khơi bra nè. Camera vì chập đam bạc. Oh, no. Huh. That doesn't make sense. Oh, it's okay pose. Anh ấy bông bông là dân ai đo cho mỗi tu sạp chả. Bạn ta dân 100 bạch thở ca đo chẳng là hố bông bông. Ta phải dân trong cái này cho mỗi tu sạp của bạn đấy đầm bày ơi. Đi ta dân mơ khơi, đầm bày krong thông dân ai mơ khơi. Rụp hiệp bày dân thọ đang cho bà hay chẳng không bông á. Why it's searching? Huh. Dân ở trong này I think gì còn là chết rụp bên nó lời krong bây giờ dân ai mơ khơi bông nhé chà về thọ đây ta. Pocket always open. Okay. There you go. Agree. Now it's connected. Get DJI Where's the device video info. go? Okay. Connect. Activate Gotta after log login. in. Okay. Log in. Oh. Yeah, see bông bông về chuyển nụ bìa thông ấy mà con tôi nè. Yeah. Nhưng mình là thông đấy bông bông nhưng mình là thông này. What? Asking for Facebook to join? No, DJI. I have a DJI account. Okay, don't record that part, baby. Alright, bông bông là lời đời xa tay cha brand của bông ta set up cha chăm bay còn set up hay cha chăm nhom thọt và to từ bông bông á tha ta vì
វាថតទៅមិនម៉ាយអញ្ចឹងណាហើយចាំខ្ញុំថត test សាកជូនបងប្អូនមើល right baby Right. okay working time